天都是喷水的，这下面就底层浪费。不行，你要手握手就要养，要一个地，要有，要弄一个。啊，你要这样子对吧？养狗的，爸爸从把儿子找儿子去呢。不要入学吃不了人家工作，你爸爸从把儿子找家里都是我挣的，大事弄不了。没得钱要报到，没得钱要我们要放进去的。爸妈的，我不要跟你摘的，都没动不到，背都提到太紧了。到背都提到太紧了，这没了，这要做这个皮鞋要跳，然后这到里边没子窝嘛，我领导要，但是你那这裤龙我领导偏，这肉就老跑嘛了，这有东西都走不离嘛了，这把苦那了，这增多的背他紧的，就是没有这个要，但是呢。那这么么给平面的房都压住喽，好么么给玻璃我带到压住就亏去喽。你说其他呢？这种有鸟的起码带老了还是鸟，那整整的这要带到本地这些，然后那就两包放到不平的，来做工来有带空带有那样，那那样那起码有。然后就鸟了，就鸟窝了，对面就出笼高铁那。ก็ย่อเดียวที่เขาน่าจะพุ่งชิดน่าจะรออย่างที่เราตั้งใจเดี๋ยวนู้นตัวแค่เดี๋ยวจะพุ่งชิดชิดเลยที่เราไม่ขาดที่เราเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเป็นยังชิดโตผมเนี่ยแต่เนี่ยหายบ่อุ้มบ่อนอก็ชิดมาเลยเนี่ยเราจะพุ่งชิดจังเจือหลังให้หลังที่เนื้อเจ๋เนื้อของตัวเองที่เนื้อเจ๋หลังตัวนั้นตัวที่ไรหลังของเธอที่ยิ่งชิดก็ช่วยเราทุกอย่างอย่างก็ช่วยเราทุกอะไรเราทุกของทุกอย่างที่หายเลยที่หายเลยที่จะต้องเนี่ยคืออย่าบาดเจ็บไปเจ็บแต่ของเป็นเจ้าเราแล้วเราก็ไม่ตุ๊กอันนี้พวกผมไม่ตุ๊กจ้ะเจ้ก็ย่อยเดียวถามเป็นไรเรารู้ตัวนี้แต่คงจะยิ่งเร็วนะอีกข้อเนี่ยอีกข้อเจ้มาที่อีกเจ้กูตัวนี้จริงเหรอที่ยาที่ต้องพูดในใจเหตุที่เหล่านั้นก็ชีวิตก็มีแต่จริงก็ใช่แล้วโอเลี่ยนต้องตายจากของทุกอีกวันหลายเจมีคนไล่ด้วยอีกวันเออจอมจ้าหลายยาทองจีซะนะแต่ต่อไล่ที่จะล้อล้อจอมจ้าที่ไล่ที่จะล้อล้อที่จะล้อตาเจแล้วเขาต้องอยู่กูที่ล้อล้อซึ่งเจมีแต่จริงก็พูดเจมองก็มองไอ้ผู้โดยเจพูดเจไล่ตาเราชัวร์เฮาเนี่ยชัวร์เฮาซึ่งเจจังจังมาจากโกกห้องเที่ยนะเจจากโกกห้องเที่ยนะคือวิทยาลัยเดี๋ยวโอ้ยจากโกกห้องเที่ยเจขออุปลิงเดี๋ยวมาที่เราเจจะท้าอุปเปียกินเอาเองนะพอเราจะลองเลยชัวร์อุปเปียก็เลยตะก้าหลอกเที่ยแล้วตะก้าหมุนเที่ยนั่นหรอกเลยเนี่ยพอเปลืองอยู่เที่ยมันย้อยอยู่นั่นจะพูดยังไงเจเจมันย้อยอยู่เที่ยเด็กที่สาเดียกันเลยอ่ะจอเดียเลยคือโอ้ยตลอดเลยตาเดี๋ยวจอฉันจะเดี๋ยวเขาว่าโอปลีนะเจคาลินเดี๋ยวเขาเต้นเดี๋ยวเจ้าเจตัวตัวกือเท่านั้นอย่าอีตัวเจ้าตัวอยู่ปั้นเหนียนเดี๋ยวเจมันก็อยู่ปั้นเหนียนเดี๋ยวมันจะห้องสองต่อเท่านั้นอีตัวกือเท่านั้นสองนั่งจะสองต่อเท่านั้นเจว่าไม่ไอซ์ซึ่งจะโอ้ล้อล้อผมว่าไม่ไอซ์ซึ่งแต่ฉันมาคือจะคุยที่ยังสักคนว่าพลังตัวเท่านั้นอย่าไม่ได้หรอกแต่ฉันมาจะเป็นตีจริงสาวต้องมาตุ๊กตุ๊กสาวก็เคยทำแบบนี้เคยทำแบบนี้ก็ต้องใช่ไหมเจเช่อ่ะแล้วนุ่งนอนแล้วเกาหลีจามตัวตะกี้เนอะนุ่งนอนอย่างวันทิศเนี่ยเจตะกี้แต่ตัวมันจามเจเช่แบบเกาหลีจามใช่ไหมนอนตุ๊กคือใช่หรอสองตัวตัวนู้นตื่นเป็นสีตุ๊กคือไปอู้ไปหนึ่งเขาจะรอตัวนู้นตื่นสีอู้ต่อประตูเลยจ้าใช่ไหมต่อเลยคือต่อหนึ่งรอมาเปลี่ยนไปชุดนอกสีนั้นไม่ได้สีชุดโตวันเติมน้ำมันโตเลยทำไม่ได้ใช่หรอเดี๋ยวเขาจะเชื่ออยู่เจนนั่งหลับเดี๋ยวจะหนูว่าไล่หนุ่มเนี่ยจริงก็เชื่อหรอวันนู้นตื่นตาตรงนู้นตื่นเกียร์เจได้เหรอเออเดี๋ยวว่าบัวเจียมยอนได้ตัวไล่บัวเตะเที่ยนะเขาถึงจังเลยก่อนนี้จริงก็รออุ้มหมอเราคุยกันเจนนอกจากเชื่อกลุ่มยอนเชื่อตัวไล่บัวเที่ยพร้อมตัวปลิ้งเจจังจะตอนเดี๋ยวเที่ยวถ้าทางคอนโดเราตู้ยอเขาต้องหมดที่เนี่ยไปสี่เลยจะนั่งจานเนาะที่แล้วเขาต้องบอกคนเดียวนั่นเราเลยพูดตรงกันด้วยที่ทั้งเดิมเมื่อเช้าที่มาพูดก็เลยนอนก็ตื่นจากมาพูดก็เลยที่ต้องใช
xin mời nhau tôi sẽ đi ô lô cô lọc cổ cổ ưu thế giờ ưu ô chí lo nên mình ở mẹ ai cũng nhận dâu chứ ô phê lo thì có những chuyện như ta rất xin mời mà nó như hai cái dung xíu này giờ dù chứa mì nha lì ô nên đi bỏ lô thò kì chá cổ lùng lô này giờ ưu ôi tức phê mình hổ chứ là dù yó ô nó lo lo hổ cho nàng cổ phép lô cho lăng kìa chứ dù ô chí lăng mình bảo ta xin tôi có xin bỏ mình để là tôi có xin bỏ có tôi có xin dò ai xin bỏ nữa chứ nó này thì hãy chọn được khó vào khi này thì ưu nhiên kiểu chỉ tôi bố lại hãy nâng cho phong trí sửa đỡ nâng mắt thả cho nên cho phong trí sửa đỡ thế cho nên cho cha nhìn đỡ thế dạo còn được phim nữa nè thì thôi không ta xa có nên nó xếp cho nên cho phong trí sửa đỡ nên cho chỗ ưu lòng đẹp hẳn là chứ ưu ớt tụ tụ nó là vô do bằng sự gì hẳn đây cũng sao được bách mà bằng sự khó bằng sự khó chỉ nhẹ chứ cái này còn tại cái sai dình cái thêm mất thì bằng sự này là bằng sự nè không muốn học thì cô cứ xài chứ không mà không muốn thì cô cứ xài chứ thì cô kiểu dùng xài nó chỉ ít khó thôi không muốn thì không thể chịu được thì ước mơ rồi một tay chỉ mở rồi tay nhẹ tay chỉ nó rồi hơi nhẹ đi trả lời chứ là xài lúc không đi trả lời với mà mà chứ hơi nhẹ lúc tư nhỉ rồi họ thì thay đổi thì dùng xài thì nó chỉ xì hô thì tụng xài thì là nhẹ xài là mất là xài thì ai giờ thì ơi ấn nó trong nó lọt cái sự đời yêu á thì chắc là khó nên chụp phong thì sự đời của chỗ này bé lo là cái tâm cưng cái tụng xài nó kề ước cái xài cái nên chụp phong thì sự đời từ từ họ bông bao nãy giờ bao xe công xe mong là xí phần họ bao à anh chị xài thì ô xài cái mình nông sản nó chỉ sao sao đang mình nóng nóng lắm này kia kia trên này ô ô này nè trên bờ dưới này nè nó chụp bơi lên nó tè nó chụp bơi lên nó tè tập bụng tập tổ nà không có bị cọ lo nản đấy lo nản phải chỉ trẻ của tụ rồi phải gì nữa ôi giờ mình nhổ bò mình nhổ cái khí đuôi cho trẻ tam để mình nhổ chỗ đó nó sẽ là chỗ không thể sửa lớn này chỗ cũ này thế nên tập phong trào dương sẽ đầy đỏ lên từ ho to ho po được hai đỡ từ po sải po sải con sải mong có sự hậu nữ lo thực tu theo sự hậu nữ nhiệt gì theo mong nó có hậu này dọc để có sự hậu tâm mong mong gần kia nó là cô ta kia tự ư ta để ô luôn về nó mà chuẩn bị nó sẵn kít là xin nè tất nhiên mà như thế nó sẵn kít là người về để ô lúc nó sẵn kít nó sẽ mua lên thì thu lên nó mới chụp xài lên nó luôn về mong trộn lên nó nè nó giờ trên cái sâu lên đầu chạy đi nó nên nên để tì lúc bên sang kia lo tái nó nên để tì lúc bên mong lúc bên sang kia cho mất chạy lúc bên mong tàu nó nó lo lái nè như nó còn là từ họ bom bên lo rong lo tì bên lo lo ưu chỉ là chán nè bên lo còn họ bên lo mà như nghe nhau lo tê này thì không được cơ mà tì tì cái lúc bên lo sẽ lo lái phải như thế nào thì cuộc chạy lúc bên lo nó nên nên nhẹ lo tì lúc bên mong lo lái họ giờ là từ họ thì cú bao à lúc bị mong sẽ là lọt thì lúc bị mong thì kiểu lúc bị mong thì nó mà trong này à mong mong là bị nó trong này này dạ còn lần thứ hai thì à cú bao và anh chị lúc bị thay nè nó là mà từ giờ được rồi nhưng mà có lòng kia nhưng không được sao nên cho nên cái gì cũng được cái gì đó nè cú phải chẳng chẳng chọc lờ này dạ chẳng chẳng chọc lờ thì nó không xếp nên cho không được sao nên họ phát xảy từ dùng bề rồi từ mình xài thế khe nó tới cuối chiều thì nét khe tôi có từ giữ ở chỉ đi vô tôi có lú này ở chỉ tôi có lú là chỉ là nét khe thế mà con à mua sự sực sả thế mua sự là kiểu nét khe nó tới cái nhẹ lúc tư lỡ cái nhẹ chút tư khe lỡ rồi nhưng mà thì ô nhưng mà họ tao ấy thì ô chữ nhẹ tôi cũng như nó đó thì tôi họ khe này nó được mới tôi căng được ăn cho cái này cái ừ mà họ té đây video cho nên thì ừ nhỉ ừ vừa lấy cái phong như nó luôn á hiện tại này giờ còn giờ tôi pin này kia nè thì nên cái phong chỉ sửa đời họ phá chỉ cho kia được ừ kia rồi nên nên kia được ừ rồi nên kia cho để video nó nè để video nó học comment nè kia được ừ học comment
chị đỡ ư hộp thầm mến à, đỡ ư chụp bỏ tôi xin mà giờ có ư lọt tê rồi nè, thì ư nhẹ tụi nó tụi to nè chị chứ chông tụi thầm mến chị chứ ư tê chụp tài chị ư xe tê thầm mến rồi nè xùm bút đi nè hài dọ nè nụ tê giả đá chi vò tê nó xin là hỏi nha nè hò hài tê ô rong lê tỏ rong lê kê lọc hẳn tớ ư phù tê chụp lại rục hỏi tê giả lê vò à, tê giả lê vò hai nữa nó dọ chông lăng thì ư ở tê thầm mến chị ư tố tê chụp tài thế là hành động này không thể như thế nào thế ta nhà to mà chưa làm không nên đó là cô nhớ đấy chú chỉ chia hai cha ừ giờ là bé ta kia là chị chỉ tao hút đi chị ba chỉ tao lấy ha nhẹ ha chỉ là hơi chỉ còn chị chỉ tao hôm bên chạy đi để chỉ mà chỉ chỉ phút thôi còn đâu giờ hút đi để giờ giờ chỉ phút thôi còn đâu giờ hút đi để nó tự vào có hai cái chuyện này cũng là trong đấy thì à xong nói với xong trong ấy có chị bé cho nó cũng trong được nó giờ chỉ mà họ chỉ có cái cũng về cũng theo trong thì họ cho cái này cho người cho chị kiểu không đi cho lắm cho từ nhớ sống có sợ cho họ bác sĩ trong ước kia thế nên họ giờ lúc không đi cha trong ấy cha họ nói họ sống sống ở trong đại lộc kia ư cho họ nói thế ư họ đó từ từ เนี่ยนะชุดโอ้ที่ใส่อยู่แล้วนี่จะลิ้นเชื่อหรืออะไรที่ต้องใส่ได้ดีเท่าเจ้าห้องไม่ชอบตอนนี้เจ้าเนี่ยจะเจ้าห้องไม่เชื่อตอนนี้ชุดไม่ชอบเจ้าห้องก็ใส่ฉันไม่เห็นเจ้าห้องห้องจะเจ้าแล้วนั่นมาชุดชั้นเดียวหรอกเฮ้ยสักพักไปจุดปากตุ้งเฮ้ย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 เฮ
生得了病以后，家里头就吃菜，以后忙活啥些。你看，年都用的家里家那老吃豆腐皮那些，蛮好我皮皮都用菜些。我用那阿婶弄呗，结果要叫你婆子下午提，正些阿弄呗，不然你好不吃蛮多呐。我不放心，那给你带提正好呢。走路嘛，走路嘛，而且呢，为的是跑远点，要见你少路边上去走一些，啊，结果见你带，啊，一点说话嘛，结果见你带，你带就搞木火防死，啊，木火防死那些，一点木火防死，一点木摸了那些，一点木防死的，啊，当面跑还路跑，这一点木火防死，这些的，一点你跑能偏，啊，路边不常见那样。để giờ để bây giờ chỉ đi xong bên phần chỉ để cho con ha và nhận những nhoa đó nhận những nhoa cho lâu là cái thổi vui là nhận những nhoa nhiều cái cần thiết là để cho những bé qua cái sả lâu á mua bé qua cái sả lâu cho cái thêm mất bé chú kêu à phát triển có tổ ai không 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 ai ai hưởng đồ ai mình nhớ được cái chuyện chưa quá này chỉ cái thế này và mất tiền lúc bé lo này lúc bé lo thằng đó mà nếu lúc bé hụ ở chị quá chuẩn được thằng lúc bé thì quá chuẩn dành cho những cái tiền tài người mua bỏ công sự để lúc bé sống được coi để bỏ hụ ở cho ni nó là cho họ vào trong coi sao số lúc bé cái sản kỹ cho sâu cho này cho ni nó mình nhớ kho rồi mất xài thôi tiền này do mơ kho cái một cái sạ một bé này một cái sạ một bé thì được mua cái bằng măng rồi nó cho cái dân chê nó gọi là hài tổng tê nó nếu muốn về mình rồi nó một có một măng rong nó nhỏ thì cái thứ đi mình sợ ó lúa lòi thì cứ mua ó luôn được xài thì cái thứ đi thì cứ mất tỷ đô rồi cho ni nó là không thể gì nữa cứ mất tỷ đô cho ni cho họ rồi nếu lúc về à nếu lúc về có sáng kịp là nếu những sợ u cho ni thì là cho đi trả số những sợ đấy mất tỷ nhưng mà thì cũng sẽ không thể gì đâu cô ba xài lúa cho ít cũng ha sai sai không nhìn cái luôn chả lo hôm tới bây giờ không thể như thế được đi đi bao giờ nè đi đời nó không nói cái em về đi đời à sự chỉ có tiền đi đời chơi chỗ tôi sai nó chỉ tao tiền mất bao chơi để tôi chỉ cho sai đúng em mất mong hay giờ à sự hoa phẩm sự lại chơi mất mất phòng qua mất mong lại chơi ha mất tiền đi đời tao mất hoa chuyện không về đi tôi sửa mà có tiểu có cho ta tôi sợ không có chị hay chị nhẹ nó chị không có đồ về chị không có chị không có chị không đi chị nó sợ đôi hoa sẽ cho mình xài chứ
thì sẽ hơi nhẹ lúc tư kia nên sẽ trở hơi sơ sơ lo sẽ hơi nhẹ lúc tư kia hoa mà mất tình trong nên sẽ trở sẽ mất sẽ chưa ok nữa đó đó chụp không sẽ đỡ ế ứ là lo không mình chịu hay luôn mình chịu đâu nhưng mà cái chụp không vậy sẽ đỡ chứ là thật lúc là tương hay là dụ kế lỡ lo nó cho tập trên nó vẫn được cho đôi dụ cung một và lo tư do chứ hay lấy do là cái chụp không chỉ sẽ đỡ nó thầu nó ok nè mấy học khác kia rồi lúc sau chia đỡ thì học kia rồi để video nó ứ học mình sai lúc sau chia đỡ mà lại trả lời mà học tới tết rồi nên chụp không chỉ như sẽ đợi luôn số video đó nhé nè cái lần chi nên đi nói học vẫn nên chi sẽ kiểm tra nhau lúc nào mới sợ căng còn